vakerela len dikhutne tari Belgija, iranaja amen ki Surdurica, ki Srbija, mo amalo Janus Kurtiš, kote so šaj te vakerel pe jekh manuš savo si le neverojatno background, kote so tano bijamo ko Vladičin Han, osnovno škola ote, a ko kergja, but berša kerela sine ko askerija buti, sar jekh taro vojna gimnazija ko Beograd, 86-a, 90-a oficiri ki Srbija, Vojna akademija Kopnene vojske Srbija, postdiplomske usavršingja le načelnik službe 94-ta ko Beograd, vojska ki Srbija, taro 1999 što do 2011-ta kergja buti, od 90-ta do 95-ta ko Svilare sine, pa ki Surdulica od 95-ta do 2007-ma, palo odova gelo ko Vranje, komandiri čete, pomoćni komandiri, tari logistika, nastavničke, logističke poslove, znači, jekh baro background baši askeri, ama adava principi baš akana pre te mukha tumen ko eteri vakerela, kaj irangja le ko aktivnostija palo baši e Roma, hem sar te educirina le. Znači, mange misafiri si mo amalo Janus Kurtiš. Šukar dive, sar sian, Janus? Šukar dive, lačho dive, amala Sali, tuke i sa amare Romenge ki Evropa, pošto akija i evropsko televizija i sa amare Roma ki Evropa dikhena tumaro TV Šutel. Tane drom, kerava baro seljami sa e Romenge ki Evropa, jer dosta Roma džanen, šunde mange i ha prilika uživo i te dikhen ma, ovaj, so radinava od 2011-te, sar penzionishingjum ma sar pukovniko. Ja, akana, ke emisija, Kurtiš, nane te vakera baši tiro, realno tiro biografija, ka kerav tu jekh posebno emisija bašo odova so značilo jekh Rom, ama ka kera tari 2011-ta nakari so kergjam palo baši romane aktivnostencar, hem baši sar Rom taro intelektualno kapaciteti, a baši dava tu lafi, okola romane legende, ka sniminav tut okola baš jekh background so kergjan ki vojska. Džanava deka pakjavana but taro sumnal i džanena tut, ama samo sar anav, jekhe akana i šaj te dikhen direktno i ko eteri. Samo sar e pučiba, sar i o Šutel dikhena amen ki Srbija, ki Surdulica, informacija tire, soske tu džanava deka i phirea dosta, ko Beograd, Vladičin Han, otar sian bijamo. Amen ki Srbija isi amen jedino romano televizija, jekh Novo Sad, ko kera svako kurko, a tumaro TV Šutel uskoro pojavisalo ko Kopernikus, ko kabelsko televizija i prekalo internet, pratina tumen gotovo svakodnevno. Ake, ake, džanava deka akaja emisija mire dikhea len dosta, hem isto komentarija pišinena. I, ovaj, pozitivno komentari, but valjani e Romenge asavke romane emisije, kaj kerela pe prezentacija, sar živinena o Roma, ko save problemija naiđinena, sar šaj te niklon taro adala problemija, i so desini pe ki emancipacija e Romengi. Da, ko asavko ništo, tumen isi tumen palo 2011-ta organizacija, kote so sien džene taj ko Skruk Liga taro Roma, sar telo prezidenti. Aj vaker amenge pobuleste baši tumare aktivnostija ki Surdulica, najčesto tumen kerena aktivnostija? Me injum bijando ki Prekodonca, komuna Vladičin Han, a isi ma vojno stan ki Surdulica. Ovaj, i živinava baš ko sobi komune, tako da pendžarava e Romen li Vladičin Han, li Surdulica, kote živinena negde blizu 7000 Roma, ovaj, ki akaja teritorija komune Vladičin Han i Surdulica. Da. Od 2011-te ja sam prezidenti palo nevladino organizacija Gadžikane akharel pe Udruženje Roma intelektualaca, a romane kedipe Bare Gozular Romengo, kote si ćerena buti o Roma manca, kola gostinde fakulteća, viša, srednja škole i sa ciljem te ćera jekh šukaripe, a so kala 7000 Roma. Ko asavko isto džanava deka ko odola paše 7000 Roma jekh tikno CV bašo lenge, ki savo hali živinena, ki Surdulica, Vladički Han, adava delo, pakjava dosta i tari Srbija da manuša, džanava deka dikhena amen da, ko trujal o Kopernikus, o kablovsko operatori, sasti Srbija, dikhena, eke ka mukha i o telefonja phravde, znači, te na povtorina, ama phravde o telefonja, sekana koga mangena javinen tumen, direktno priključinaja tumen ko eteri, prikol amaro te vakera, i režija, em te mangena te vakeren phanlo so slučila pe Romencar ki Srbija ko akava momenti, trujal o Kopernikus, džanava deka dosta o južno delo tari Srbija dikhena amen, em šaj te komentirinen. So isi ki Surdulica, sar i ekonomsko, socijalno dživdipa hem edukacija phanlo bašo Roma? Čorolipe, but tari Roma ćerena buti, automatski, ako i porodica nane la finansisko potpora, ondi but i teško te šaj o čhave te sikljon i te korisnen škola. Adava ine jekh moto te ćerav duj projektura, jekh akharel pe Centar za integraciju Roma, koja je finansirini i o Evropski progres, i para jekh projekti Osnaživanje mladih Roma za nastavak školovanja, koja je finansirini misija OEBS u Srbiji preko Kancelarije za ljudska i manjinska prava, a te si donatori i Švedska agencija, ovaj, SIDA. Ko prvo projektori ćerava edukacija e čhavorenca, kaj ćerel buti profesionalno profesorica, ovaj, i romsko asistenti. Svako dive kana avena tari škola, s obzirom džana i situacija da o roditelja, o dadi i daj, nane toliko školime, i nane te bešen olenca te pišinen o domaći, te pomožinen te sikljon, adava ćerela pe ko amare prostorije, Udruženje Roma intelektualaca. Prva aktivnost edukacija, druga aktivnost socijalizacija. Džana amen o romane čhave da živinena ko romane mahale, da što se tiče socijalizacije, kulture, ponašanja, ophođenja, but i slabo amare čhavorende, i onda krenamo ko adava, pa o svako čas, kad valjani te delina len druženja, sikava len da mora te thoven pe vasta, da mora ko čas te oven uredna, da mora te oven šišime, harode, doterime, ovaj, te ne bi čudila pe razlika više romano i naromano, ovaj, čhavo. Da, i najbitnije so ćerava amara sali je motivacija. Adava i but i bitno, jer amare romane čhave, jer nane ine manuš ko ka bešel anglo lende i ka pričinel lenđe da mora te završinen škole, a amen imana adava, kova završinena škole i kova predstavinel lenđe jekh motiv za dalje, ovaj, školovanje. Ja, ko asavko so mora te motivira amen jekh interesno prašanje. Kobor o čhave mangena, projekti, ovaj, kratko, o misija OEBS, so finansirini ma, a te ćerava buti čhavorenca sedmi i osmi razred, pošto i ove nane ko te pomožini, ovaj, priprema za završni ispit, mala matura, beša svako dive e čhavorenca i pripremina len, jesu probni test, a 16. juna ćerena konačno završni test, te bi što više poenja, bođa prikupinena, te bi upišinena željeno srednjo škola. Da. A tija edukacija. Dosta amare Roma ki Evropa džele sar azilanća. Na više, nego neka koristinena škola, medicinska sestra, tehničar, vozači i tako dalje, doktori, adava odela preko zapad. Na više sar azilanti, nego sar školovano manuš, te žal, te ćerel buti, ovaj, ko zapad, a na više sar azilanti. Da, kova se misa, ko je interesno proces i tano adava sekogaš, kova kerela pe bukjaja te rodel pe, na azilanti, halila te so. Kobor mangena o čhave te aven tumende, te avena mange, ovaj, ko dujto projektori, 87 isi ma korisnici, a ko prvo projekti 65 korisnici i plus lenđero daja, dada, i bisterđum malo pre te vaćera, isi ma odlično saradnja sa komunama, sa opštinama Vladičin Han i Surdulica, sa institucijama predškolske ustanove, osnovne škole, srednje škole, skoro po Facebook dikhljen jekh baro skup, kaj kedingjum Liga Žitanen, e romane čhavoren, i o školska parlamenća, mangljum te dokažinav da samo sa zajedničkim aktivnostima šaj te pobini pe li diskriminacija, li sa o prepreke ko kola naiđinena amare čhavere o romane. I te postigne so bolje rezultaća i pana akava, ovaj, mo moto, ovaj, ki buti edukacija, socijalizacija i motivacija, i princip rada, rad, red i disciplina i rezultatija athej. Da, tu sine te kera manuš ko, neli, sar ko vojno, i tu džanea sar red, disciplina te kere, najverojatno i e tiknenge da sikavea red i disciplina ko odova način te sikavea. Ande, kad delini pi užina, oro čhavore te staninin ko redo, jedan po jedan, i onda avela užina mande. Da. Ko seko adava delo dikhava tu background, sikava tuke baši romani čhib sar žurnalisti počmingjan, pa nesave interesno momenti. Pa me radinđum, ovaj, dok injum sar studenti ko Beograd, ko Studio B, ko Dragoljub Acković, urednik ine emisije Lakše džive, ne, ašune romane, a ki Sarajevo, kaj nastavinđum i specijalizacija, i Hedina Sirčić, radinđum i romani emisija sar voditelji, ovaj, Lakše džive romane, i Radio Televizija Sarajevo. Tako da isi ma iskustvo i novinarsko, ali Okej. Tira nama so, za uređa te mukhel isi amen isto snimke, taro materijalija, kote so jekh bičhalgja amenge o Janus Kurtiš, kote tari organizacija sine, zajedničko jekh olenca, sar jekh background, taro kamaro keri lafi so. Tano slike, šaj te dodajna da i Srbija formirinja pe jekh stalno konferencija romskih udruženja građana, kote si prezidenti Osip Palić, a predsednik, ovaj, Skupštine o Steva, ovaj, tari Subotica i trenutno najjača mreža nevladinih organizacija koja perela sar paralelno institucija nevladino, koja direktno kontakt ostvarini sa vladom i sa o zakonja so nakhena, amen isi amen pravo i sugestija ko promene, ko amandmanja i utičina prekalo klub Liga Roma. Kote sijum me, ovaj, prezidenti za, koordinatori za Pčinjsko-Jablanički okrug i normalno olenca čerava buti. Da, pa, ake džanav i Sertija, ko akava momenti taro odova tumare seminarija so kerena čhavenca, rema so kerena len sar obuke.